Todos ustedes muy buenas noches y bienvenidos realmente a la casa de Dios. Esta noche vamos a alabar y vamos a glorificar a nuestro divino Creador con ese corazón lleno de agradecimiento, primero por permitirnos un día más de vida, luego porque también Él nos permitió estar acá, nos dio ese corazón de estar presente, justamente para escuchar hoy su palabra. También saludamos a todos los hermanos en estos momentos que nos siguen a través de las redes sociales, Facebook, Zoom, en esta oportunidad. Sean bienvenidos. A partir de este momento realmente nosotros vamos a preparar el corazón para realmente recibir esa palabra. Amén. Sí, vamos a cantar entonces todos gozosos y dichosos esta noche la alabanza número 110. Sí, todos podemos buscar en el himnario la alabanza número 110. En la cruz. ¿Sí? Vamos a cantar entonces todos juntos. Herido, triste a Jesús, mostrarle mi dolor. Perdido, errante, vi su luz, bendíjome su amor. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz mi buen Jesús su sangre derramó. Por este pobre pecador a quien así salvó. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Jesús y siempre feliz con él seré. Amén. Vivir en Cristo me da paz. ¿Sí? Eso siempre debemos tenerlo en cuenta en nuestro corazón, porque Dios justamente este tiempo nos permite avanzar, ¿sí? Nos permite realmente conocer un día más de su misericordia. Al permitirle estar también acá presente, sabemos que Dios está trabajando en nuestra vida, ¿sí? Pedir a los hermanos, ¿no?, que están llegando también poder ocupar los asientos adelante, ¿sí? Para que puedan cantar dichoso, gozoso, delante de Dios, ¿sí? En ese corazón realmente lleno de agradecimiento. Vamos a continuar con la alabanza, vamos a cantar con fuerza, ¿sí? Ustedes tienen que cantar también dichoso, gozoso, por este día tan precioso que Dios nos regala, ¿sí? El culto de oración. Vamos a buscar la alabanza número 474, ¿sí? Es del linario antiguo, ¿sí? 474. He decidido seguir a Cristo. Amén. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado, la vida vieja ya he dejado, la vida vieja ya he dejado, no vuelvo atrás, no vuelvo atrás. ¿Alguno de ustedes acá presente y también los que nos están siguiendo en las redes sociales quisieran volver atrás? Ni para agarrar impulso, ¿verdad? Una vez nosotros recibimos la salvación, recibimos este hermoso evangelio en nuestro corazón, cambió nuestra vida, ¿sí? Entonces, por ese corazón dichoso, gozoso, justamente nosotros podemos avanzar. Amén. ¿Sí? Vamos a cantar la alabanza número 468. Número 468. Y dice, hallé un buen amigo. ¿Sí? Cantamos todos fuerte. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador, contaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido y digno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. El consuelo en la tristeza me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la vanidad, para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiado en Cristo puedo resistir. La victoria me asegura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto Casa de mi Padre, mansión de luz y paz, do creyente con. Y cuando esté en la gloria, ningún pesar tendré, contemplaré su rostro siempre allí. Con los santos redimidos, gozoso cantaré, grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Sí, grandes cosas Cristo hace todos los días por nosotros, ¿sí? Eso de verdad debemos tenerlo siempre en cuenta en nuestro corazón. Para Dios, un día más es un día nuevo para Él. Es para buscar a Él, pese a las dificultades. Por eso, con un corazón lleno de agradecimiento, siempre debemos buscar a Dios, ¿sí? Vamos a seguir alabando, ¿sí? También a los hermanos que están atrás, ¿no? Pedirle que puedan ocupar, reiterarle los asientos adelante para que puedan estar más cómodos y puedan escuchar la palabra de Dios y puedan llevarse hoy una promesa en el corazón para realmente finalizar la semana, ¿sí? Vamos a cantar entonces la alabanza número 195. Vamos a buscar la alabanza número, perdón, 195. Ven, amigo, al dulce Jesús. Vamos a cantar dichoso, gozoso y con fuerza, ¿sí? Ven, amigo, al dulce Jesús, y feliz para siempre serás, pues si tú le buscares con fe, al divino Señor hallarás. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Si cual hijo que necio pecó, vas buscando a sus pies compasión, tierno amigo en Jesús hallarás y tendrás en sus brazos perdón. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ovejuela, regresa al redil, al amparo de Cristo el Señor, y en los brazos hallado serás por tan dulce y amante pastor. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Amén. ¿Quién los espera esta noche? El buen Salvador. Sí, ¿no? Hoy esta noche nos permite la misericordia de Dios reunirnos y de verdad que ver que Dios le da ese corazón para que estén presentes ustedes acá, pese a la baja temperatura, igual, ¿no? Dios le da ese corazón y ustedes pueden estar acá dichoso y gozoso. Por eso vamos a alabar una última alabanza, ¿sí? La número 196. 196. A Jesucristo ven sin tardar. Amén. Jesucristo, ven sin tardar, que entre nosotros hoy Él está y te convida con dulce afán, tierno diciendo ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando haya el Señor en tu mansión, contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Piensa que Él solo puede colmar tu triste pecho de gozo y paz, y porque anhela tu bienestar, vuelve a decirte ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando haya el Señor en tu mansión, contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Su voz escucha sin demorar y grato acepta lo que hoy te da. Tal vez mañana no habrá lugar, no te detengas, ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando haya el Señor en tu mansión, contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Sí, hasta aquí con las alabanzas, ¿sí? Damos la palabra al presentador. Muy buenas noches, hermanos. Esta noche vamos a orar. Voy a pedir, por favor, que inclinen su rostro. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias por permitirnos participar, Señor, aquí en la iglesia, en el servicio de oración, Señor, escuchar la palabra a través de su siervo, Señor. Realmente permítanos hallar, Señor, la gracia y abrir nuestro corazón, Señor, para poder también a través de su palabra alimentar nuestro espíritu, Señor. Padre, este tiempo, el día de ayer, ya prácticamente hace un día atrás, viajó Pastor Andrés Lim, Señor, su siervo, a Corea, Señor, al campamento mundial, donde estarán participando, Señor, por casi todo este mes, Señor. Padre, por favor, le pedimos, ¿no?, por su salud, Señor, por su espíritu de nuestro siervo. Cuando llegue también aquí va a compartirnos, Señor, cómo realmente el pastor Oxupar está anunciando fuertemente su evangelio, Señor. También pedimos por las autoridades que tal vez aún están preparando, también algunos líderes cristianos, Señor, que están preparando su pasaje o tienen alguna dificultad, Señor, en algún sentido. Permítales hallar la gracia, Señor, y avanzar, Señor. Realmente en este campamento mundial, su siervo, el pastor Oxupar, Señor, estará compartiendo fuertemente, Señor, el evangelio en las diferentes áreas, Señor. Áreas que realmente son levantadas con el único objetivo y propósito, Señor, de anunciar su evangelio, Señor. Padre, gracias le damos en esta noche. También le pedimos por los hermanos, Señor, que aún no llegaron, Señor. Permítales hallar la gracia y venir aquí a la iglesia, Señor, y juntos, en armonía, poder tener la comunión escuchando la palabra, Señor. Padre, esta noche de verdad estamos muy agradecidos, Señor. Oramos así, en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. ¿Cómo están, hermanos? Por la gracia de Dios, vamos a tener esta noche servicio de oración. Y juntos también vamos a orar al finalizar. Amén. Orando, ¿no?, por las diferentes necesidades que hay aquí en la iglesia. Como todos conocen, ¿cierto?, acerca de la compra del inmueble, aún seguimos orando para que Dios nos permita hallar la gracia y avanzar. Amén, hermanos. También yo sé que entre los hermanos tal vez hay alguna situación, también pueden aprovechar, ¿sí? Entonces esta noche, entre los hermanos, ¿quién desea pasar a compartir su testimonio, glorificar el nombre de Dios? ¿No hay testimonio, hermanos, esta noche? Dios no trabajó en su vida. Nada. De verdad, no, es el trabajo de Dios, se ve a diario, ¿no? No solo en lo bueno, también en lo, tal vez en lo malo, como tal vez lo entendemos. Pero delante de Dios no existe ni bueno ni malo, ¿cierto? Porque todo está en su plan, y en la Biblia dice, todo para Dios es bueno. O sea, no, según nuestro punto de vista nomás, ¿no? Parece que hay lo bueno o lo malo a veces, pero para Dios realmente no existe nada, ¿no? Él solamente quiere trabajar en nuestro corazón. Sí, entonces esta noche también es una noche muy especial, ¿sí? Entonces los hermanos, ¿no? Por lo menos un testimonio podemos escuchar, y después vamos a pasar al tiempo de las presentaciones a cargo del coro Alegría y después la palabra. Entonces, ¿quién desea compartirnos su testimonio esta noche? Quiero aprovechar también saludar a los hermanos que están conectados en las redes sociales, en Radio Jerusalén, Bolivia, en Caranavi, Chulumani, Colón, Israel, Asunta, Quimes, Urani, Catuluni, Rurrenabaque y Ziberalta. Sí, los hermanos que se están conectando continuamente, y también, ¿no?, los que están en las redes sociales, también invitarles a ellos a que puedan participar aquí en la iglesia. Como el pastor decía, ¿no?, mucho mejor es estar aquí juntos, ¿sí?, escuchando la palabra, orando y después teniendo la comunión. Entonces, una vez más, entre los hermanos. Adelante, evangelista. Buenas noches, hermanos. Aquí quiero compartir un versículo de Deuteronomio, capítulo 8. Deuteronomio, capítulo 8, versículo 2. Y dice, ¿no? Y te acordarás de todo el camino por donde te ha traído Jehová tu Dios estos 40 años en el desierto, para afligirte, para probarte, para saber lo que había en tu corazón, si habías de guardar o no sus mandamientos. Y te afligió y te hizo tener hambre, y te sustentó con maná, comida que no conocías tú ni tus padres, ni la habían conocido, para hacerte saber que no solo de pan vivirá el hombre, mas de todo lo que sale de la boca de Jehová vivirá el hombre. Y nosotros, ¿no?, en este tiempo, a veces también yo tengo falencias, ¿no?, de mi, en mi vida, en mi vida de creencia, en las situaciones. A veces son insignificantes, pero pues se hacen problema o dificultad grande en el corazón. Lo cual también me permite como romper mi orgullo, ¿no?, mi razón, así. Entonces, conscientemente, ¿no?, delante de Dios nosotros sabemos que no existe tercera persona, ¿no? Entonces solamente eres tú y Dios, así, ¿no? Entonces Samone también nos compartía, ¿no?, los domingos después del culto, siempre ella nos dice, ¿no?, hablen lo que han escuchado, ¿no? Entonces no hablen otra cosa. Entonces se sobreadelanta, pues, ¿no?, el pensamiento, la situación, siempre otra cosa se antepone, ¿no?, en nuestro corazón. Entonces eso me hace reflexionar también en mi vida, ¿no?, en mi corazón. Ella decía, ¿no?, recogieron su maná para hoy, así, para estos días, así, ¿no? Entonces, ¿cómo recogieron así, no? Si hemos captado, recibido o no el mensaje del día, de la prédica, ¿no? Entonces, así, eso me hace rumiar. Entonces, la verdad que en el transcurso de los días se presentan situaciones o pensamientos en mi vida también, ¿no? Todos los tiempos. Entonces, lo cual a veces me quiero hundir, ¿no? En un mundo de sentimiento, de así, ¿no? Entonces, quiero llorar así yo también, ¿no? ¿Qué es de mi vida, Dios? Como decía el diácono cuando compartía, ¿no? Si Dios se fiara de mí, así, ¿no? Dios, ¿será que se...? Qué bueno es, ¿no?, compartir el corazón con otras personas. Entonces te puedes reflejar, te puedes dar cuenta en qué, en dónde estás, ¿no?, en qué condición, en qué situación, en qué nivel, así, ¿no? Entonces nosotros yendo a la cárcel también estamos leyendo, ¿verdad?, el libro de Imeí, y el cual me refleja mucho y me da ánimo. me levanta los ánimos y hasta la autoestima. Entonces cambia mi rumbo así, ¿no? Mi mente, mi vista, y eso me hace feliz, ¿no? Y eso me jala más para escudriñar así, ¿no? Entonces eso pensaba en esta palabra hoy. Dios quiere ver qué me agarro yo. ¿Paso o no paso esto con Dios así, no? O estoy queriendo pasar solita. Entonces así me encontraba muchas veces, ¿no? Estando aquí en entrenamiento, ¿no? No es una vida normal, ¿no? Entonces eso rompe mi confort, ¿no? De mi corazón. Entonces eso es el choque nada más, ¿no? Entonces el propósito de Dios que va a hacer en mi corazón, así. Por eso compartiendo con los pastores también, siempre no se ríen ellos cuando nosotros expresamos nuestros pensamientos o así ideas, ¿no? Entonces como él, como te estaría diciendo, yo ya pasé eso, así, ¿no? No pasa nada, así, ¿no? Entonces, eso, ¿no? Nos da alegría, descanso, paz en el corazón. Entonces, lo cual también ensancha mi corazón también, mi pensamiento, ¿no? Siempre tenemos defecto, ¿no? Falla, errores, pero no se vive de eso, ¿no? Entonces, sino de la palabra se fía el corazón. Quería eso compartir, hermanos, y muchas gracias. Amén. Y de verdad, ¿no? Es importante, como decía el evangelista, rumiar, porque a través de la palabra podemos también como alimentar, recordar cómo Dios nos permite pasar tal vez un tiempo, ¿no? Y también, como decía, este tiempo, ¿no? Tanto los maestros, ¿no? Que están visitando las cárceles, están leyendo, ¿no? Estamos leyendo en sí el libro del pastor Ock Soo Park, El secreto del perdón eterno del pecado y el nuevo nacimiento. Entonces también los hermanos de la iglesia, ¿no? Sería muy bueno que lean ese libro, de verdad es un libro muy precioso, ¿no? Yo viendo y escuchando y también leyendo el libro podía ver realmente cómo empieza, ¿no? El libro es como el pastor Ock Soo Park quiere transmitir, primero enseñar a abrir el corazón, ¿no? Entonces es la base, ¿cierto? Para poder entender el evangelio. Si nuestro corazón está cerrado, difícil, ¿no? Que la palabra pueda entrar. El pastor hace, ¿no? Énfasis a muchos, da ejemplos, ¿sí? De un niño, ¿no? Que persigue a su mono y cómo, ¿no? Su padre, para salvar a este niño, tiene que pensar mucho, ¿no? Para que este niño pueda confiar en su padre, así. Entonces yo también, ¿no? Poniéndome en su lugar, ¿no? De este niño, podía ver, de verdad, muchas veces mi corazón también está cerrado, no confía, no puede avanzar, por causa de eso no puedo avanzar también. Entonces los hermanos juntos, toda la iglesia, ¿no? Los que están escuchando también en Jerusalén Radio, pueden leer este libro tan precioso. Amén, hermanos. Entonces esta noche vamos a escuchar la presentación del coro Nueva Alegría. Nos van a interpretar dos alabanzas, el himno número 232, Gloria del cielo mi alma llenó, y el himno número 23, Dulces melodías cantaré. Entonces todos los hermanos también que están acá presentes, por favor pedirles, ¿no? Que los que están en la parte de atrás, ¿sí? Hay varias hermanas que están atrás y los hermanos también, pasar aquí adelante, ¿sí, hermanos? No hagan oídos sordos, escuchen por favor. Siempre cuando les hablo están mirando a otro lado, ¿no? Como ignorando, no pasa nada, ¿sí? Pero escuchen, ¿sí? Porque de verdad, mientras estemos adelante, Dios va más, mejor todavía, ¿no? Vamos a escuchar, tal vez ni va a dar sueño incluso. Amén, hermanos, hermanas. Así también, durante la prédica, hermanos, evitemos movernos, ¿sí? Es muy importante esa parte. Entonces ahora vamos a invitar al coro Nueva Alegría y vamos a recibirlos con fuertes aplausos. Oh, qué maravilloso. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Aunque pase el tiempo no cambia mi esperanza en él. Mi meta fijada siempre está en el reino celestial. Bendito día cuando conocí a mi amado Señor. El cielo eterno abre sus puertas para bendecir mi vida. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor. Llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz, esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Sí, muchas gracias. Y esta noche, hermanos, también los hermanos que están en las redes sociales, vamos a abrir nuestro corazón, hermanos, porque ha llegado la parte más importante, la prédica. Y Dios, a través de su siervo, va a hablar a nuestro corazón. Amén. Entonces vamos a invitar al evangelista Rubén. Adelante, evangelista. Allin ch'isi kachun tukuy wawqimasis panaykunas allin ch'isi kunan qhawarisunchis Bibliata. Ñawpaq testamentota qhawarisun. Uj Samuelta 25 t'aqayninpi. Uj ch'illayninmantapacha 19 kama ñawirisun. Ajina kachun? Chaynita munan kawsasqa kasqaykichista. Chantapis uyarinkichis. Maychijllarimanta pacha ñawirisun maykamaj kunan ñawirisun. Samuelqa wañuporqa tukuy israelitastaq tantakurqanku wañusqanmanta waqanankupaq Rama llaqtapi kikin wasillanpitaq p'amparqanku. Chaymantataq Davidqa Paran nisqa ch'in pampaman riporqa. Maón llaqtapi uj manchay qhapaq runa tiyakurqa 3000 ovejasniyuq, 1000 cabrasniyuq, chay tukuytaq kasarqanku Carmel cheqapi. Chay pachataq Carmelpi ovejasninta rutuchisarqa. Kay runaqa Calebpaj ayllunmanta karqa. Nabal sutiyuq, payqa phiña runa saqrataq karqa. Warmin Abigailtaqri allin yuyayniyuq karqa k'achitataq. David ch'in pampapi kasaspa uyarerqa Nabalpaj Carmel llaqtapi ovejasninta rutuchisqanta. Jinapi Davidqa chay kamachisqasninmanta chunkata kacharqa paypaj sutinpi Nabalta napaykamunankupaj. Kay hinatataq nicherqa: kawsaqay imaynalla karikusankiri nispa. Tukuy sunqu napaykamuyki qanta familiaykita wasiykipi tukuy kaj chhikata. Yachani ovejas rutuypi kasqaykita, kunanqa yachankiñachá michejkunaykita Carmelpi ñuqaykuwan kasaqtinkuqa mana imapi paykunata llakichisqaykuta nitaq imapipis qhillusqaykuta. Munaspaqa tapuriy chay kamachisqasniykita, paykuna astawan sutinta willasunqanku. Chayrayku kunanqa mañarikuyki khuyarinaykita kay waynasta, allin horapitaq qanman chayamusunku. Qoriwayku ari imachus mikhunasta tiyaripususqanta paykunaman hinataq ñuqamanpis, wawayki hina ñuqaqa kanipis nispa nicherqa Davidqa. Davidpaj kamachisnenqa Nabalman chayaspa willarqanku Davidpaj nisqasninta, suyarqankutaq imatachus kutichinanta. Nabaltajri kuticherqa: pitaq kasqa chay Davidri? Pitaq kasqa chay Isaipaj churin? Kunan p'unchaykunapiqa ashkha wata runas patronesninkumanta ayqirakusanku. Ovejasta rutuqkunapaj wakichisqa kasan chay mikhunasmantachu chayri ujyanasmantachu aychasmantawan imachus quyman kasqa mana riqsisqa maymantachus runasman nispa. Ajinamanta Davidqa kamachisnin ch'usaq makilla kutiporqanku Davidman. Yachaspataq willarqanku Nabal imatachus nisqanta. Chanta Davidqa tukuynin runasninta kamacherqa: tukuyninchej armasta uqharikuychej nispa. Chay runasta David hina espadasninkuta chumpisninkuwan churakorqanku. Ajinamanta 400 runas paywan rirqanku, 200taq qhipakorqanku tukuy imasninkuta qhawanankupaj. Nabalpaj ujnin kaj kamachintajri nispa Nabalpaj warmin Abigailman kay hinata willamorqa: ch'in pampamantapacha Davidqa willajkunata kachamorqa patronninta napaykunanpaj. Paytaj manchay phiña simiwan paykunata kuticherqa. Chaywanpis chay runasqa manchay k'achas ñuqaykuwan karqanku. Ch'in pampapi purisqaykupiqa mana jayk'aqpis ima llakiyta quwarqaykuchu nitaq imatapis qhichuwarqaykuchu. Paykunata tutapis p'unchaypis ñuqayku ovejasniykutapis waqaychawaj kayku. Qosaykiri ancha rumi sonqo mana imatapis parlarikuna hinachu, chayta qan umacharikuy Wawaytaj imatachus ruwanaykita mana chayqa cheqamanta mana allin kaj paytaqa jinata aylluntapis qhatirenqa. Chaypacha usqhayllata Abilqa 200 t'antasta wakichikorqa, 2 qara botas vinota, 5 ovejasninmanta kankasqa aychasta, 5 arrobas trigosta, jank'ata, 100 ch'ullchu uvas k'isasta, higo k'isasmanta 200 tortillasta ima. Chay tukuytataj burrosman chajnaykucherqa. Chay kamachisqasninmantaj nerqa: qankunaqa ñawpakusaychej, ñoqataj aswan qhepata jamullasaj, nispa. Chay tukuyta ruwarqa qosanman mana willaspalla. Kaypi imaynachus uj runa imaynatachus ruwasqa tukuy chay qhelqasqa kasan Bibliapi. Chayrayku ñuqa entiendey atini kay Bibliaqa uj manual kasqa, kaypi qhelqasqa kasan, chantapis nisawanchis pichus kasqanchista. Kunanpi kikin kasanki, ñuqasqa kutita kasani general Naamanman llijch'akuq. Chantapis kasani chay Sirofenicia warmi hina, chay Cananea warmi hina. Chaypaq wawanqa supaychasqa kasarqa. Wakin kutipi sonqoy imayna kasan? Chay chaqra saqra chara tarpuqkuna hina kasani. Wakin kuti sonqoy imayna kasan? Chay qhapaq mana sonqoyuq hina. Qankuna riqsinkichischu tukuy chayta? Manachu riqsinkichis? Chay qhelqasqa kasan Bibliapi. Chay qhapaq mana yuyayniyuq imaynata kawsasan pay? Payqa chay chhika qurita tantarisqa qhapaqyasqa, chantapis payqa parlakuq. Qhawari qan chay manchay qhapaq kanki, manaña lugar maypi waqaychanaykipaq kanchu. Kunan ima ruwasaq nispa. Payqa qhapaqyallaypi t'ukurej, astawan tarinanpaq qolqeta chayllapi t'ukurej, mana imapipis t'ukurejñachu. Chantapis nerqa piurasniyta hatunyachisaj y astawan tantasaj nispa. Pero payta Dios parlarqa uj tiempopi, chanta nerqa qan kunan ch'isi almaykita maña hamunqanku chayri, manachu qan chaypi t'ukurerqanki? Imatachus niy munan chay? Ima niyta munan chay? Almaykita maña hamunqanku chay. Niy munan kunan ch'isi puñuspa manaña q'alliq ch'arinkichu, puñusaspalla infarto qusunkiman. Chay niyta munan. Kunan ch'isi almaykita maña hamunqanku chayqa. Tukuy ima tantasqaykita, tukuy ima tarisqaykita pipaqtaq kanqa? Hinata watsawanchis. Imata ruwasanki nispa. Chayrayku sumaqmantapuni allin kasan imatachus Dios niwasqanchis. Ñuqa imaynata tiyasani, imaynata t'ukurisani, ñuqa ruwas nisqay chayqa Diospaq voluntad imahinachu kasan, nichu hina kasan. Chayqa sumaqmantapuni kasan waturikuy. Chayrayku wakinpi tariyat sumaq sonqonchispi chay qhapaq mana yuyayniyuqta. Ajinachari kunan mask'arisunchis Bibliapi. San Mateo libro qhawarisunchis kunan. 21 t'aqayninpi. Tarinkichischu San Mateo librota? 38 ñawirisun. Chay runasri churinta hamuqta rikuspa paykunapura ninakurqanku kayqa herenciata hap'iq, hamuychej payta wañuchisun, hallp'antataq hap'ikapusunchej nispa. Ashkha runas mana t'ukurinkuchu maypichus tukunankuta, imachus kanqa almanmanta. Mana chayqa paykuna qhawarisanku herencia hap'inankupi. Wawasninku huch'uy kashan chaypiqa tukuy qhatinku tatankuta mamankuta, pero paykuna wiñarispa chantapis kuraqña kanku, paykunaq sunqunkuqa chay llamp'u sunqun tifrarpayakun. Chantapis suyaspa tatan maman wañunanta suyaspa paykuna mana hayk'aq t'ukurirqankuchu. Paykuna wawqi masis pura demandakuspa abogado hap'ispa carcelman ima hapaykuchikuspa. Hinatachu t'ukurinchis. Mana pipis chaytaqa wakichinchu. Chantapis hina paykuna tukunku. Ukkuna tukunku. Ñuqanchis partikusunchis kikinmanta ninku, pero chay sunquqa tifrarpayakun. Allin uyay, allin yuyayniyuq chayqa pich tatanta astawan yanaparqa chay, pay nin ñuqa astawan tatanchiswan karqani, ñuqa qhawani, ñuqa gastani nispa ninakunku. Tukuy chayta yuyarispa paykunaqa payqa astawan aprovechay munan. Pero ujnin manallataq saqikunchu, mana kikinmanta partikunanchis tiyan nispa ninakunku. Hinata sunqunchisqa ch'awkiyawanchis. Hinata paykuna mana t'ukurispa almanpi hinata kasanku. Qallariyninpi paykunaqa wawqi masisitu ninakunku. Chantari chay qhapaq herenciata munanankurayku manaña chaypiqa wawqi masituchu kanku, panaysituchu, paykunaqa demandanakunku. Chayrayku kay kaypita chay saqra tarpukuq tarpuqkuna qallariyninpi paykuna sunqunku allillan karqa chay chay amun chay padre de familia machay qhapaq payqa plantasqa viñasta. Hinallamanta payqa viajanan karqa wak suyuman, chaypipis uj karuta rinan karqa. Hinamanta chay presentakurqa, chay pay t'ukurirqa piman ñuqan saqiyman kay viñayta nispa. Hinata t'ukurispa mask'aspa pitaq llakiypi kasan, pitaq ñak'ariypi kasan nispa chayta t'ukurispa sumaqmanta payqa llaqtanmanta payqa akllarqa uj aylluta, uj familiata. Chantapis waqyarqa, chantapis haywaspa encargarqa tukuy ima wakichisqata payman haywarqa. Pero kay familiari manchayta graciasqa graciasta quspa yaykurqa, gracias señor, gracias tatay nispa. Qallariyninpi apachiq puquykunasta chaymanta pisiman pisi sunqusnin tifrarpayakurqa. Hinallamanta uj tiempo pasqamanta dueño kacharqa hamuy riychis nispa uchhikan puquykunasta chay hallp'aman apamuychis nispa, uchhikalla apamuychis nispa. Mana payqa tukuy cosechatachu nirqa, uchhikalla aparimuychis nispa payqa nirqa. Chay uchhika niqta imaynata yachay imata yachay munarqa chay amu, imaynachus kasan chay sunqu chay tiyaqkunaqmanta nispa. Chay uchhikitaqa sunqunchistapis midinman hina kasan. Dios mana tukuy imatachu mañawanchis, payqa pisilla mañawanchis yachananpaq imaynachus sunqunchis kashan chayta. Chay uchhikitata quspa ñuqanchisqa apachinchis qunchis Dios yachan kay siervoypata tiyan agradecimiento nispa sunqunpis allillan kasan nispa qhawariwanchis. Pero mana chay uchhikallatapis apachimunarqankuchu, chaypi chay amuqa cuenta qukun tifrarpayaña sunqun nispa qhawarin. Imaynamanta askhata quman ni uchhikallatapis quyta munawanchu nispa. Uchhikapi chiqa karqanki kunanqa astawan askhapi churasqayki nispa. Chayrayku Diosqa pistullata mañawanchis ñuqanchisman, amén. Chay sunqu kapunawanchis tiyan, Dios tukuy kayta quwan nispa. Dios quwan saludta, kawsayta, uj familiata. Chantapis qowanchis uj wasita, chantapis uj autota qowanchis, chantapis qowanchis wawasta. Wawasninchismi imata qon? Tatanta, mamanta. Tukuy imata qowanchis. Uj p'unchay ñuqa quejakusarqani imata Dios qowan nispa. Mana imatapis qowanñachu nispa. Chanta Dios ñuqata parlarisorqa qampitaq karqanki qallariyniypi nispa, mana qanqa imapis karqankichu nispa parlariwan. Kunankamapitaq qanta apaykachasunki, pitaq qosunki tukuy imata, ñuqa tukuy imata qoyki nispa. Jinata Dios parlasawarqa. Pero ñuqa imaynata t'ukursarqani, imata qan qowanki Dios nispa. Diostaq niwarqa, kunankamapitaq kay kawsayta saqisunki. Ñuqa qhichuykiman chayri, uj puñuyllapi qan kawsasqachu kawaj, ñuqa kawsayniykita qoyki. Ñuqa waynuku kasaqtiy quejakuq kani, imaraykutaq tatay chay chhika wawasnin kapun, imaraykutaq aqay runa hina karqa iskaylla paypata uj parejitalla tiyan nispa, imarayku chay chhika wawasniyuq, imarayku tatay chay chhika wawasnin kan nispa ñuqa qhawarkani. Ñawpaqta imaynanaq kanku chayta, imarayku chay chhika wawasniyuq nispa. Karqachu televisión, manachu karqa televisión? Hinata ninakuq kanku, ancha qhawaq kanku televisionta nispa, mana televisión kaqchu. Chayrayku mana tataypata televisornin karqachu chay chhika wawasnin. Chayrayku ñuqa qhawariq kani wak runata, paypata iskaylla, chay iskayman tukuy imata qoyatin, pero tatayri mana qoyta atiwaykuchu. Mana ñuqa Diospaq palabranta entiendeqchu kani. Jesucristo sonqon mana ñuqapichu kasarqa, ñuqamantaqa quejalla tataypaq contranpi lluqsiq. Chanta salvación hap'isqaymantapacha sonqoyta Dios cambiarqa. Ah, chanta ñuqa gracias qurqani tatayrayku, mamayrayku, chanta chayrayku Dios qowan tatayta, chaymantapis 12 wawqi masista qowan. 12 chay imarayku ñawpaqtaqa quejakuq kani, imarayku chay chhika kayku nispa. Pero kunan p'unchayqa manchay gracias quni. Iskayllachus kaykuman karqa, ñuqaqa mamayta qhawanay karqa. Kunanpitaq mamayta qhawan. Wawqi masisniy mamaytaqa turnarikuspa qhawarisanku. Ah, ñuqa t'ukurini Dios chaytapis yacharqa. Ah, uj p'unchay Rubenqa iglesiapi kanqa nispa. Iglesiapi kanqa nispa. Mana tatay mamay qhawaq risaq nispa lluqsinanpaq, chayrayku payqa askha wawqi masista qowarqa. Chayta entendispa ñuqaqa graciasta quni. Wawqi masisniypis, panaykunasniypis Diospaq voluntadninpi paykunapis paqarikunku. Dios chaytapis wakichisqaña. Mana chayqa ñuqa risayman karqa tata pastor qhawamunay tiyan tatayta mamayta nispa. Mamaypatapis ima unquykunpis ima llakiykunapis tiyan ñuqa chayrayku riyman karqa, pero hinapi wawqi masniy panaykunasniy payta qhawasanku. Chayrayku tukuy ima Diospaq regalon, amén. Kay siervosqa paykuna chinkachisqanku chay sonqota agradecimientomanta, chantapis kunan kasanku ocupasqa, paykuna hap'iqapuy munasanku, kay pachapi tiyay munanku, paykunaqa chay Señorninkuman graciasta chinkachinku. Yachankichikchus pitaq hina tukun? Pitaq maldicispa tukun? Ayqispa hina? Insultaspa pitaq hina tukun? Pichus ashkha munayta hap'in chay, paykuna ashkha graciata taripanku hap'inku, chayqa mana imata qowankichu nispa hina tukunku paykunaqa. Chay tukuy imata chay chhika imasta hap'isqanku chay labrador hina, Paykunaqa t'ukurirqanku sunqunpi urana kananta, pero paykuna tukunku hatun sunqun hatunyasqa. Uchhikan puquyta apasaq nispa mañarikumun, ima puquyta munanki sapayta nispa paykunaqa phiñarikuspa tukunku. Chayrayku kay sunqunchisqa ch'awkiyawanchis. Mana hayk'a sunquykichispi confiaychischu. Ñuqaman ñuqa qhawarini wakin kuti sunqusniy sunquyta, sunquypi sunquymanta lluqsin kay evangeliota ni pipis riqsinchu nispa. Kay evangelio manchay k'achapuni kasan. Kay ñan manchay k'achapuni kay ñanpis. Pero chantari Pedro hina Jesús niwan supay supay kanki niwan. Hasta k'acha parlaypis chay Dios munan uyariyta nispa, pero Dios supay kanki nispa. Suyasqayki huk tiempota phisqa wataman kaymanta phisqa wataman hinatachu t'ukurinkichis mana chayta suyasaq nispa. Phisqa wata pasqamanta manaña kichi Dios quwasqanchis ashkha kutita kunan wak librota qhawarillasuntaq Bibliapi. San Marcos 11 t'aqayninta qhawarisun. San Marcos librota 11 t'aqayninpi 12 12 chishaynipi q'ayantin Betaniamanta kutirimusaqtinku Jesús yarqhachikorqa. Karumantataq rikorqa uj higo sach'ata q'omer laqhesniyuqta puquyta tariyta munaspa higo sach'aman qayllaykorqa, manataq puquyta tarirqachu, manachayqa laqhesllata, imaraykuchus manaraq higos tiempochu karqa. Chanta Jesús higo sach'aman nirqa, ama hayk'aqpis pipis puquyniykita mikhuchunchu nispa. Yachachisqasnintaq chay nisqanta uyarirqanku. Jesús llarqhaywan kasarqa. Hinallamanta payqa chay ñawpaqinpi kasar, chay chimpanpi kasarqa. Ima sach'a kasarqa ñawpaqnipi? Higo sach'a kasarqa chaypi. Phuti chay sach'aqa ima pachaypi qhipakurqa. Wak sach'achus chaypi kama karqa mango sach'a. Pero kaypi nin mana higo tiempochu kasqa, mana puquynin tiempochu kasqa. Chaypi wak sach'ach higo ima tiempopi qun? Agosto o octubre kama puqurin. Mana tiemponchu karqa. Marzo killapi sino hinata ñuqalla nisani, mana higo tiempochu karqa, marzopichus abrilpichus karqa. Chaypi imataq puqurin, ima durazno sach'a chay durazno tiempo chay tiempoqa. Chaypichus durazno sach'a kama karqa chay. Jesús riqsinchu manachu chay sach'ata? Yachan Jesusqa ima tiempochus kasqanta, mana higo tiempochu, pero durazno tiempo kasqanta. Jesús chayta yachan. Chantapis Jesús llarqhawan nispa. Ima tiempo karqa? A durazno tiempo. Encina karqa durazno sach'aman. Payqa rispa chimpan chay higuera sach'aman. Chantapis nirqa mikhuyta quway nispa. Mana higo tiempochu karqa. Higo ima chantadin? Señor. Señor, mana tiempoychu kunanqa durazno sach'a tiempo, duraznoman qayllaykuy nispa. Señor chayta Jesucristo manchay k'acha payqa entiendenan tiyan chayta Jesusqa munayniyuq, pacienciayuq, pero kay Jesusri mana kunan ñuqa higo mikhuy munani nispa payqa terco churakun. Higo sach'ari Señor, mana tiempoychu, durazno tiempo kunanqa durazno qosonqa nispa. Pero Jesús imanin mana, qan qonawayki tiyan nispa. Y jinamanta payqa nerqa maldecirqa chay higo sach'ata. Ñuqanchis hina entiendesunman. Chantapis kay higo sach'aqa chay yaku, chay plantas paykunaqa kuyurikunku, ithirinku Diospaq palabran niqta. Pedro pescay chawllay munarqa chayqa Jesús nirqa pescados chay chawllasta nirqa Jesús mayaykuychischu nispa. Chaypi discípulos ninwan payqa chimpasarqa chay qocha chimpaman jinamanta hatun tempestad hatarerqa chantapis maqanakurqanku y discípulos nin allinyachiy munarqa. Chaymanta ch'in kay nispa ch'inyachirqa chay tormentataqa chaymantapis chay tormenta hina llanuyarqa. Tormentapis Jesuspaq palabranta uyarin. Qankuna Génesis librota ñawirinki chayqa chaypi plantaspis Diospaq palabran niqta frutosta quq kanku mana necesitarqankuchu mana chaypi mana tiempoychu haqaypaq tiempo paypata mana haqaypata ari mana tiempota paykuna necesitarqankuchu. Dios niq t'ikariy chantapis poqoyta quy hinata quq. Pero kaypiri mana tiempoychu nisan. Chay plantas nirqanku mana tiempo kasqanta. Imata ñuqanchis chaynaqta entiendesunman? Ñuqanchisqa Diospaq palabran niqta kawsanchis. Diosta sirvinapaq, Jesucristowan purinapaq, Jesús ñuqanchispaq dueñonchis. Hamuy nispa waqyanchis. Olga hamuy purisun. Olga imata ninan tiyan? Panay Olga imata ninan tiyan? Ñuqa huk kaq Olgata watasarqani. Amén ninan tiyan. Pero Olga nin watapaq qhipan watata nispa. Ya Dios aqllaña payqa mask'anancha karqa kay tiempopi huk ejemplo hinalla. Ima tiempopi kasanchis kay iglesia La Pazpi, La Paz iglesiapi? Invierno chiri mit'api. Imayna condicionpi kasanchis? Hallp'a rantinanchis tiyan. Hallp'a rantinanchis chay tiempopi kasanchis. Pero wakinkuna sunquqa paykuna ayqaykachasanku. Mana tiempoychu nispa. Mana atinichu ñak'ayta kasani nispa paykuna qhawarikunku. Pero Dios nin mana Diosman importanchu apenas kasqan Diosqa waqllawanchis. Diosqa qhapaqkunawan llank'an ñuqa allin kaspa ari qusaq nispa. Pero Jesucristo nin qanwan ñuqa puriy munani nispa. Chay higuera sach'aqa imaynata t'ukurirqa? Imaraykutaq mas riy atinmanchu chay durazno sach'aman? Chaypi poqoyniyuq kasanichu qhawanki Señor? Ciegochu kanki? Poqoy hunt'a kasan. Ñuqari mana tiempoychu ñuqa laqhisllata quni chanta poqoyninta qusaq. Poqoynin kanqa chayqa hamunki qusqayki nispacha. Kikillantataq ñuqanchispis t'ukurinchis. Señor, mana tiempoychu kunanqa. Ñuqa chanta servisaq nispa. Imayna kay higuera imaynata ninan karqa? Señor, palabraykita kachamunki chayqa ñuqa nisaq amén hinataq poqoynin lluqsirinqa. Pero kay higuera imataq nirqa? Mana tiempoychu nispa. Ñuqanchispis kikillantataq pichus llakiypi kasan chayqa niwanchis mana tiempoychu nispa. Imaynata paykuna kay llakiypipis kani chayqa pero qan llank'ayta munanki ñuqawan chayqa Ñoqa nisaj amén. Ari, Señor. Amén, wawqimasis. Chay kasan. Kay higuera nerqa mana tiempochu, Señor. Dios bendicioninta payman qoy munarqa. Dios munarqa chay propósito kasan, pero ñuqanchikmanta qhawanchis. Munasanchis ranti thallpata imaynata qhawanchis chayqa ashkha gasto chantapis qullqita mana pierdenapaq hina. Chayna nawan chay waqaychakusqanchik hina chaypis tukukapunqa nispa. Hina kasanku. Kayqa auto rantinaypaq karqa gastaykusaq chayri manaña kanqachu nispa. Hinapi Jesucristo chay higuerata poqoyta qurichimunarqa mana tiemponpi. Kikillantataq Dios chay hallp'a rantinchikta mana munanchu ñuqanchista phutiypi tiyachita nita gasta astawanpis payqa mirachimunan qullqita bendeciyta munan ñuqanchista. Chayrayku ñuqa Dios ñuqanchis Diospa palabra niqta purinanchis tiyan. Kunan waqnaqpi Bibliapi qhawarillasuntaq. Iskay kaq Reyes librota qhawarisun. Qanchis t'aqayninpi qhawarisun. Cárcelpi ñuqayku kayta willarqayku chaypi qhawarispa ñuqa sunquyta qhawarirqani. Uj t'aqayninpi nin chanta Eliseoqa nirqa Tata Diospaq nisqanta uyariychik ajinata Tata Diosqa nin q'aya p'unchay kay horasta Samaria llaqta punkupi uj arroba jak'u uj qullqillapi vendekunqa. Iskay arroba cebadapis uj qullqillapitaq nispa nirqa Eliseoqa. Kaypi Samaria phutiy kasarqa, llarqhaypi kasarqa y chayniqta chay llarqhayniqta bendición chayarqa. Q'aya kayqa alliyakunqa nispa, q'aya kanqa mikhuna. Q'aya kay horasta kanqa cebada chantapis uj ciclolla kanqa. Maypi Samaria punkupi. Condición imayna kasarqa wañusqa llarqhaypi chantapis waqay waqsarqanku nanaywan hina kasaspa paykunaqa tukuy ninanku karqa Eliseo parlasaqtin q'ayakama aguantaychis nispa tukuycha kutichinanku karqa amén Señor q'ayakama aguantasaqku nispa hinata ñuqanchis suyanchis chay sunqu ujlla kanan chay palabrata uyarispa pero kaypiri hinallamanta lluqsin uj príncipe Diospaq kamachinta nirqa Jehovachus ventanas hanaq pachapi ruwaman chay hinachu kanman chayqa chaypitaq nirqa qanqa ñawusniykiwan qhawanki pero qanqa mana chayta mikhunkichu nispa. Chayrayku wawqi masis ñuqanchisqa a veces mana kapuwanchischu ñuqanchis qhatatichikunchis situacionwan pero kaypi Diospa palabra nisawanchis q'aya kanqa solución nispa. Pichus llakiypi kashan chayqa q'aya kay horasta allinyanqa tukuy ima. Príncipe sunqunchismanta imata nin ma creenichu nin. Hinata uj iglesiallapitaq Dios munan bendiciyta imaraykuchus ñuqanchis mañanchis ñuqanchis waqanchis oranchis ima nispa waqanchis Señor hayk'aqkamataq Cochabambapipis qunkiña nispa. Hayk'aqta ñuqaykuman quwasaqku Señor nispa. Dios chay rato imataq nin? Mana yachankichu imatachus mañasqaykita nispa. Ñuqa hunt'asaq mañasqaykita chayqa sunquyki tifrarinqa. Ñuqa yuyarkuni. Ñuqa yuyakuni Pastor Oxuparpaq hayk'aq Pastor Oxupar Boliviaman hamunqa nispa. Pero Pastor Oxupar chayamun Boliviamanqa. Pastor Oxupar hamunqa chayqa tukuy ofrendasun, invitados apasun nispa. Pero Pastor Oxupar chayamun chay ni pipis munanchu ni inscribikullaytapis obligasqas paykuna risanku hina sunqunchisqa. Tukuy ñuqanchis mañanchis Señor hayk'aqtaq chay kay wasita kay iglesiapaq nispa. Chayrayku ñuqanchispata tiyan mañay atiyninchisman hina kachun nispa chayniqpi kachun hinata hinamanta nispa munayninchisman hina ñuqanchis mañanchis. Pero Dios ri ñuqanchis mañasqanchista uj hinamantataq bendicionta quwanchis. Chayrayku manaña wakichisqachu kasan chay bendicionta Diospaqta hap'inakupaq. Bendiciontapis Diostapis nisanku hinata hinata quway nispa. Diosqa astawan hatun bendicionta quyta munawanchis sunqunchis mañan huch'istuta mañan. Diostaqri bendicionta hatunmanta quyta munawanchis. Kaypi hina llarqaypi kasaspa wañuypi waqaypi chay karqa Samaria llaqtapiqa. Tukuy mañasanku Señor yanapawayku nispa librawayku kaymanta chantapis mikhunata apachimuwayku Señor mikhunata quwayku nispa. Dios mikhunata qun pero kay príncipe imatataq nirqa mayhinachu kanman nispa ni hinachu kanman chiqatapuni tiyan llarqay hina wañusaku hinallapuni kayqa tukukunqa nispa. Hinata chay príncipeqa sayarirqa. Chayrayku sunqunchista Bibliapi tariyatinchis sunqu imanachus kasan kunan chayta. Eliseo hinachu parlasan feyniqta Diospaq promesanpi Diospaq palabranpi o tiyayninta qhawarisllapachu kawsasan chay chiqa kaspa hinan mana chayta creenichu chayta mana alcanzay atisaqkuchu mana atikunchu nispa hinata payqa saludakusan. Pesachikuy imanita munan chay príncipe sunquy hinachu kasan sunquyqa chay sunquta tifranay tiyan ñuqa chuqanay tiyan kay sunquta. Chayrayku ñuqa ujlla kasaq mana feniy kanchu kanpis ñuqa aychaman k'askasqa kani chatapis imatapis qhawarisllapa kasani mana feniy kanchu mana atipay atinichu pero pichus q'aya mikhuy kaypi kanqa nispa. Hallp'a rantisun nisun chayqa ñuqa paywan khuska risaq sunquyta chuqaspa chay kasan pesachikuyqa. Hinamanta kay príncipe ruwanman karqa chayqa mana payqa wañunmanchu karqa. 20 chijllayninta qhawarisunchis. Hinapunitaq chay karqa llaqtamanta runasqa k'iskinakuspa paytaqa manchay punkupi sarurparirqanku hinapitaq wañupurqa. Manapis munanchischu kanpis chayqa uj sunqulla ñuqanchis khuska ruwanachis tiyan ñuqa payman chimpanay tiyan nispa. Entonces mana chaypi kay 20 chijllayni karqachu. Waj tukuytaq kanqa. Amén, wawqi masis. Kay tiempopi hinata Dios saqiwanchis puriyta razonninchista chuqaspa tukuyninchista chuqaspa. Kay príncipeqa saruykachasqa kaspa hinarqa llaqtaniqta pero mana creenchu menosprecian mana Eliseoman khuskachu rin. Payqa desprecian chay palabrata chayrayku payqa llakiypi tukun. Ñawirinchis uj kaq Samuelta 25 libro t'aqayninpi. 25 t'aqaynipi kaypi Nabalpaj kawsaynin lluqsin. Nabal patapita qhawarqa tukuy imasninta urqupi kasaqtinku. Tukuy imasninta, wakasninta, siervosninta, tukuy ima kapusqantapita qhawarqa. David kamachisninwan qhawarqa. Mana imata mañaspa paykunata waqaycharqanku, qhawarirqanku, hark'arqanku chantapis Nabalpa familianta tukuy imanta ima. Nichus David kanman karqa kamachisninwan chayqa paykunaqa perqa hina kasarqanku. Nabalqa tukuy imata chinkachinman karqa khuskanta kanpis, khuskanta ima kanpis. Suwasqa payta suwankuman karqa. Chantapis chay saqra animalespis yaykuspa paykunataqa ña llakipi purchinkuman karqa. Pero David soldadosninwan ima tukuy imata tukuy ima kasqanta Nabalpata qhawaporqanku. Nabalta mana chayta yacharqachu. Hinamanta ñuqanchis wakin kutipi mana qhawanchischu kanpis Dios ñuqanchista qhawasawanchis mana yachanchischu, pero ñuqanchista qhawasawanchis pichis. Chantapis orasanku ñuqanchis niqta ñuqanchis niqta paykuna kasanku mana ñuqanchis chayta yachanchischu. Pitaq kashan chay pichus Dios kasan. Dios iglesia niqta, siervon niqta ñuqanchista qhawasawanchis. Hinata qhawaq kanku Nabalpaj tukuy imasninta tukukusaqtinña Davidpaj soldadosnin wasiman kutirisarqanku. Chantapis Davidpaj runasnin Nabalpaj siervosnin chaymanta wakasnin ima kutirarqanku. Ni ima novedad sumaq qhawasqas paykuna kutirarqanku. Kunanqa David kachan Nabalpajman riychis mañakamuychis ima mikhunallatapis uchikitallata nispa. Chayrayku siervosnin Davidpata rirqanku Nabal chaynata ñawirisunchis. Phisqa 25 phisqa chisllaninta qhawarisun. Hinapi Davidqa chay kamachisqasninmanta chunkata kacharqa paypaj sutinpi Nabalta napaykunankupaj. Kay hinatataq nicherqa kawsaqay imaynalla karikusanki tukuy sunqu napaykamuyki qanqa familiaykita wasiykipi tukuy kaq chhikata. Yachani ovejasta rutuypi kasqaykita kunanqa yachankiñachá michiqkunayki Carmelpi ñuqaykuwan kasaqtinkuqa mana ima paykunata llakichisqaykuta nitaq imatapis qhechusqaykuta. Munaspaqa tapuriy chay kamachisqaykita paykuna astawan sut'inta willasunqanku. Chayrayku kunanqa mañarikuyki khuyarikunaykita kay waynasta allin horapitaq qanman chayamusunku quriwayku ari imachus mikhunasmanta tirapusqanta paykunaman hinataq ñuqamanpis wawayki hina ñuqaqa kanipis nispa nicherqa Davidqa. Hinata chay sunquwan Davidqa kacharqa kamachisninta. Qankuna imata ruwawaqchis hina kasaspa? Nabalchus kawaqchis karqa chayqa imata ruwawaqchis? Quwaqchischu nichu quwaqchis? Kaypi Nabal nisawanchis. Hisq'on t'ukuyninpi Davidpaj kamachisninqa Nabalman chayaspa willarqanku Davidpaj nisqasninta suyarqankutaq imastachus kutichinanta. Nabaltajri kuticherqa pitaq kasqa chay Davidri? Pitaq kasqa chay Isaípaj churinri? Kunan p'unchaykunapiqa askha wata runas patronesninkuta ayqirakusanku. Wasinkumanta ayqispa paykunas qhilla runas hina tiyanku, mana ñuqa paykunawan imatapis quriyta atinichu. Ñuqa kaynejta t'ukurirqani Nabat, qan qhapaj kanki, hayk'a ovejastaq kapsus, 3000 ovejasnin karqa paypata, chantapis cabrasnin karqa. Chantapis manchay qhapaj karqa chay runaqa. Imataq karqa pay 3000 ovejasninmanta, chaypi ñak'arinman 10 ovejitasta, chayqa payta afectamanchu karqa, may imapipis afectamanchu karqa. 3000 10 ovejas menos hayk'ata kama karqa, 2909. Pero payqa nirqa mana nispa. Imarayku hina nirqa, payqa mana yacharqachu Davidpaj waqaychasqanta. Ñuqanchis Diosta neganchis chayqa mana yachanchischu, mana riqsisqanchirayku ñuqanchis ima entiende imayna yachayta kapunawanchis tiyan ñuqanchispata, Dios ñuqata waqaychawan, Dios qhawariwan, Dios bendicionninta quwan, tukuy kayqa Diospata nispa. Imayna kaman ajinallamanta, pero askha kutipi chayqa mana atikuspa hinan. Nabal hinamanta qhisacharqa. Y iwasqasniri paykunaqa astawan entenderqanku Abigail niqta, chantapis paykuna salvakunanku karqa. Davidqa nirqaña, kunan ch'isi ñuqa imata qankunaman willayta munaykichis, Dios ñuqanchistapis hinallatataq mañasawanchis, uchikitallata quway, uchikitamanta sirviwaychis nispa. Kawsayninchikmanta kasan may imapis kawsayninchisqa, chayrayku tukuy ñuqanchis khuskas kawsayta atinchis Diospaj, Cristo Jesuspaj. Amén. Chillaytawan qhawarisun, chaywan tukusunchis. 2 kaq Corintios librota qhawarisun. Phisqa t'aqayninpi 2 kaq Corintios librota 15 chillayninta qhawarisun. 2 kaq Corintios librota phisqa t'aqayninpi 15 chillayninta. Señorqa tukuypaj wañurqa kunan, Señorqa tukuypaj wañurqa kunan, kawsaqkuna amaña paykunapaqchu, kawsaqkunapaj astawanqa kawsanankupaj haqay pichus wañurqa kawsariporqataq paykunarayku chaypaj. Kay Diospaj voluntadnin kasan, Diosqa qhawasawanchispuni, ñuqa munakurqayki, yuyarikuy nispa. Ñuqa wañuni, ñuqa wayta kachamuni wañunanpaj qankuna niqta, tukuy qankuna niqta. Chantapis wiñaypaj kay kawsayta quwanchis. Kay kawsay imaspis qhawarispa pataniqwan mana imapis, pero chay qhapaj mana yuyayniqmanata tiyarqa, ay kay pachapi tukuy ima hatun nispa menospreciaspa hanaq pachapi kawsayta. Amaña kawsaychischu qankunapaj, mana chayqa qankunapaj kawsarimun chaypaj kawsaychis. Chay Diospaj sunqun kasan, Diospaj munaynin. Chayta munay tukuy ñuqanchismanta. Amén. Pachi, kaykama compartisunchis kunan ch'isi, kunan orasunchis. Tata Dios, gracias. Gracias taquyku, Señor. A veces ñuqayku mana Nabal hina kayku, mana atiykuchu qhawayta, mana atiykuchu qhawariyta, pichis ñuqaykuta qhawariwayku, chayta pitaq kunankama qhawariwayku. Chayqa kashan Dios, pitaq waqaycharqa tukuy imasninta Nabalpata. David karqa, mana siervosninchu karqa kanpis, siervosnin manchay ocupasqas, distraídos, chantapis choqasqas kasarqanku. Pero Davidpaj runasnin paykuraqtapis kaman hina dueños hina paykunaqa chay ganaderiata paykunata waqaycharqanku. Paykunapaj perqa tuta p'unchay karqa. Chayta Nabal mana yacharqachu. Chantapis David kacharqa kamachisninta mañarikamuychis imatachpis. Nabal t'ukurinan karqa ñawpaqta apachi siervos Davidpata nispa, gracias Isaipaj churi nispa, pero uchikallata qonayku karqa, pero Dios bendicionta qonawaykupaq uchikitallata mañasawanchis Tata Dios. Ñuqayku askha kuti hina chay ch'aki higuera hina mana tiempoychu nisayku, kunan matinichu nispa, ma munanichu nispa hina kasayku. Pero ñuqaykupis dependeyku Diospaj palabran. Señor yachan imanachus kasqaykuta, Señor yachan imatachus ima necesidadniykuchus tiyan dificultades y chaypis kachun chayqa imarayku mañawanchis, payqa llank'ay munan ñuqanchiswan bendicionita quyta munawanchis, chay kashan Diospaj sunqun. Tata Dios kunan ch'isi ajinamanta graciasta quyku Señor Jesucristo sutinpi orayku. Amén. Pachi, hina tukuyku. Va a mover, va a organizar y preparar, hermanos, ¿sí? Entonces todos los hermanos pueden orar, ¿sí? Por la ofrenda decidida para la compra del inmueble y también apoyar, ¿no? Ir avanzando, si tal vez Dios ya le ha permitido, ir también avanzando y haciendo el depósito, ¿no? En el sobre verde limón que está en el alforje y en este sobre indicando, ¿no? Indicando, ¿no? Que es para la compra del inmueble. Amén, hermanos. Entonces Dios nos va a permitir, ¿no? Que hallemos la gracia delante del Señor y avanzar en esta parte. También tenemos la 19ª convocatoria para los nuevos seminaristas. Y de verdad, no todos los hermanos que en su corazón tienen, ¿no?, el llamado de Dios, también pueden, ¿no?, como tener la comunión con los guías, con los diáconos, y también después presentar, ir preparando todos estos requisitos, ¿no?, que piden. También comunicarse con la oficina y así también tener la información con su siervo, la entrevista con el pastor, ¿no? Entonces realmente en Bolivia, ¿no?, hay 9 departamentos, cada departamento hay más de, en La Paz nomás, ¿no?, más de 20 provincias, Santa Cruz, Cochabamba y muchos lugares más. Pastor decía, ¿no?, que hay muchos lugares donde están recibiendo la salvación, ¿cierto? Están pidiendo, ¿no?, que un ministro vaya. Entonces, yo sé que también, ¿no?, aquí en la Iglesia de La Paz o Cochabamba o Santa Cruz y en otros departamentos, orando al Señor los hermanos que sienten, ¿no?, en su corazón, que quiere también avanzar en esta parte, pueden, ¿no?, teniendo la comunión con el siervo y avanzar. Amén, hermanos. Oren por esta parte también. Tenemos estudios.